Kevai lok lo yo, sere vai pi kon ong pik po yo. Tun po lo le, asin den war pi thai lo le yo. Bok ke tun pon bela ni pai tun nai le dun ok jo. Japanese osomar si ong muna osomar bi pik pik le yo. Ring thamang san san he. Nang ke jo dei, atharmit kecham thupo pulo dei, hulo abang ke. Klang di hulo abang ke lang sok lo dei. Ani neng ingtang pik dong jo. O se, ayo abang ma kangtang sila apai. Ni nukan tang de agi ke sol lo. Kamasat pensi ba pon tandi se nang hani di. Hai, biti ba. Welcome back to my YouTube channel, The One Family. Pini seme puthot isi vlogs nangvan puthot family nanglitum aphan si. Wa vlogs pakai pernah nang bang mande. Pini a vlogs abang ke interesting pi dei, ani phir share teman star share ta nangdun aja pini. Misi par phang pon tan aja ne abang ke. Pikama pulang tema along lerok sangthan ba dei family ala si pulang lang bom non. Di share di kita mo channel ke. Non ke laso anglong karlu penang po kang tu. Jo. La karlu lok le jo, chiti mana lu elo la ni neng ke lak le jo share pen hedi. Uf, uf. Arleng narlu elo jo, nangbat elo neke. Atala. Chut la ting tu kok hin beno itu. Jo. Ose. Hoi, ingting ku gyo. Memang ke lapulo dam thupo jo. Hupu pen kevang kevang pulo jo. Huh. Memang ke jo, rit long nanglelo jo. Nantum vang adim ke. Memang ke jo. La share to masok lo jo, lahai jo, rotang telang jo, latum jo. Jo. Nangtum kevang ti mene nanglelo jo, ram pik jo, ladak kevang. O sir po. O sir, nanglang le dalo lata jo. Kelak lo. Uf. Kangram hedi. Kala. Jo, netum kevang ke jo. Lahai nai phurlo jo, vang jo. Non netum hedi family pi akam seta an kangram kevang ma pulo tangte di ne nangthan bede ha. Jo. La tharmit nangkephursi pan kangram pan kelu seme kevang lo jo. Puni neng mang ta kangtulok lo jo. Jo. Hala jinong mang ke share ha nangkarbak dun lo jo. Jo, kephur kompik la. Jo, inghan dopik. Arve jang ma didi ma chini pekan chu inghan abang hedi jo. Kon tai long pani ne. Non dak bek arlo sitame dolo jo, masa bo jo. Kehek po jo, kehek po, kehek po jo, jo, aplang, aplang lo ke jo. A share tame prang lo. O share po. Hui. Adi keding ding eh. Ugi ya. Yo. Ugi di bong. Jo. Tharmit nangkephur pat na nangchetong thai le de non ne jo. Jo. Hapuni ba tharmit phur lok lo jo ha. Jo non ba rusun nur lo chuli po jo. Kephur lok lo. O jo sere tiklu dub nang he jo bai. Ane nang tha rusun nur chu khok o. Jo. Okolo nang le pithau. Ring thamang san san he. Than theklong le pin pin si ba. Jo dei lake rusun nur jo, rusun nur choli lo pini sitame jo. Tharmit kehek kebi kok lo. Nangtum la poisa long te. Poila jam thok. Maro lake. Na bag si pleng elo jo. Rusun nur ta chotang telang jo ne bang jo. O sir, pretty. Ya. Hi. Hi, camera. Pwede ba? Thekthedetlo di. Langvarat, langvarat nang. Terang gunda kalilo, tharmit si phurlo ya, so gunda bang jo. Delang ba velo ma. Atum bai phurlo jo. Atum si kephurlo na bang ke. Ne bang ke sir karbak nang chulo jo, neri kephu pran jo sir han karbak arilo lake anta. Apai pai de lo di bang la ta inut arleng neng ke ha jo. Hi. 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 Ika nang e. Aning ke me thu e la thu ke. Chiru ready bong nang ke. Sumi cholok lo la ser da jo. Non abang ke hem kedampo jo, hek tang thai lo jo atum an da jo. Pula ne neng da sunu chi cholo. Hek tang thai ha jo thai lo pake. Non ke hem kedam pute bang. Dong, ne da sunu di cholok lo jo. Cho thek thek he. Non abang ke hem kedam lo jo, ne menok chepon bom lo. He lo. Jinong abang ke tharmi si kevan lo. Non abang ke jo dei, atharmit kecham chepo pulo jo dei, hulo abang ke. Klang ni hala abang ke lang sok lo dei. Bakil ya. Kalau balting mano, balting thabu lut na. Balting mano. Balting lo thabu lut si mula bong elo lang do bo. Bong ano balting. Aha. Minda mak selo tharmi ri khoda mak bru bejo. Ani neng ingtang pik nang ojo. Ose, ai ama ma kangtang sila, apai pai kangtang sila ngunding lo lagi jo. Non abang hedi family tharmit phul eh chape an eh chape di non abang ke. Kosong bikon chiki vai dampo pulo sila penang nan bom nan dei ha family. Ne bang si ser han ke ba pon lo jo. Hala ne neng abang ke. Yo. Luthe si pon ke Bahubali chuman pu tho. Ne nukon tame de agi ke soli lo. Kamasat pen si ba pon tani ser nang hani di. Hai, biti ba. Laso abikon lo jo non kevai poke. Hu, chon tu pikan. Bikon kedo pikan jo hala lo non ne vaipo. Koi ta thedo jo. Jo, kangtui he. Jo lo vai kehum lok lo jo. Kecho halo kevar hani lo, prake. Thu lapu abang ke, lata karluji aphan don don ke, thum nam lo jo, hi boss abang ke. Ne ta me pikan jo pak jo. Prake itum abang ke, bikon kehum non po, bodi ba, dise. Non abang ke, jinong abang ke karlu lo jo, bikon ne vai dam lo jo. Jo. Otha. Ser abang ke paniya lo jo, bodi ba. La ser abang ke paniya kuri se lo jo. Ke cholok lo lagi. Oh, mek le ki kru. Aro an lele. Apa an lele? Aro an lele, pesan te ho. Itum ser pen khum dun abikon lo jo lagi jo. Hula vai don don adun lok lo, hula bongsun ave lo ya, karlu ke ya. Ba vai ni vai than lu thilo dila. Neng ba kehum dam lo jo, hala jinong bai jo. Karlu kengkhar jak lo thane sun lo jo kevai dor lo thala bai. Non bai la boss lo jo karlu thupo. Neng ba kehum dun thulo jo ha. Na bai ne bang ke keng to dun lo. Kon kevai lok lo yo, ser vai bikon ong pik bo yo. Di, abibi, nang ta bikon hum dun ada mada. Kita ne mek prang elo, pudi ba, mek prang elo, kachiru lok lo, pudi. Ih, mana? Okay. O ser po, ser bikon. Koson lo, pangchap lo di se. 90, 70. Ne bang ha hem lo nang pon bai si su. Ne lo kangvai bang eh, ne se mai lo di ya. A-ok e, tun po lo le, asin den war pi thai lo le ya. Bok itum pon bai la nepei atum nai le dun ok jo. Japanese osomar si ong muna osomar bipik pik lai. Japani. Pakendi family nanglitum chelabangso video kelang pen ning ning sam apot like, comment pen share pitha te family. Lapen nanglitum chelabangso channel along non akimi lang pulote subscribe tha. Lapen kendi family nanglitum channel Instagram along nanghumri lang pulote nanghumri tha, haladak sitame Birbon family pulo. Lapen kendi family nanglitum sila neli video kelang pen ning samse pulote lapen langledet sitame thangthe ning o-e, thima kelang dak lote pilang ta chonghoi pu mati di family lasi. Langledet non lapen ke comments akheno ba nangpi viari di ho. Kisuman atum ke comments tame kheno nangpi dopik lapen neli kopisi kehingno si kepaklang ta kali, thang ta kali mati di, nanglitum sitame chinilo pisi kepaklang ma pu neli ke. Neli methang koson ma kedo kedam lahai si nangli than nangchepaklang ponlo neli ke. Lasi nanglitum si nelitum a video kelang pen ning sam pulote nanglang non non. Pen nanglangdun jongsi ning samse pulote nanglang non de de non de family ho. Lasi mung puthot next a vlogs along le chetong thu nang de family, lasi non non vlogs abang ke la-an cholo. Si kadokave sitame dome thakme de family ho.